Mina olen Juhan Uppin ja õpetan teile ühe hea lõõtsaloo, mida on kunagi mänginud pillimeister August Teppo pojapoeg Heino Teppo Võrumaalt ja lool pealkirjaks lihtsalt Polka. Siis selline lühikene kaheosaline lugu nii-öelda esindab Teppo tüüpi lõõtspilli vanemat mängustiili ja repertuaari. Ja võtame ta siis korra aeglasemalt ette. Korra veel. Lõõtspilli peal pärimusmuusikas üldiselt pole ju oluline, et kõik kogu aeg ühte moodi oleks, nii et sellised keerutused siia sinna on täitsa lubatud mingisuguste kohtade peal rütmi tegemine või mitte tegemine. Kui vasak käsi, ehk siis harmoonia, siia taha panna, kõlabki ta niimoodi. Võtta ka juurde lõõtspilli päraselt selliseid kaasuvaid kaashääli, tertse või mis sinna alla teie pilli peal sobib. Teine osa, aga selle kahe osa vahel on selline ebamäärase pikkusega viide, siis kui nii võib öelda. Eks seda ei saa panna täpselt nii-öelda neljaga jaguva mudeli peale. Ja seal tegelikult seal kahe osa vahel võib oma maitse järgi lihtsalt hetkeks aja maha võtta. Aegliselt. Veel korra see. See keerutus. Edasi. Panete tähele, lisan jälle neid lõõtspillipäraseid tertse või akkorde sinna meloodi alla, kui täitsa ühehäälselt mängida, siis võiks kõlada niimoodi. Ja siingi pole see taktide arv nagu kvadraatne või nelja peale, vaid oma moodi. Siin tuleb lahti lasta sellest nii-öelda nelja peale mudelist ja lihtsalt kõigepealt võib-olla kuulata seda lugu, püüda kaasa minna ka sümisedes, mängides ja sellest kõigepealt sellest olemusest aru saada ja siis mängima hakata. Aga ka teisele osale siis harmoonia ka juurde kõlab niimoodi.
Ja võib-olla veel viimase asjana saab tähelepanu juhtida, et need lõõtspillipärased kaunistused võivad olla nii sellise kiire rütmiga või ka lihtsalt sellised laisad vajutused. Nii et tänan.